Israel te Hamas ni bisingo chaba angmani aborokno mokol bai thangnai bagwi thangkha markin president Joe Biden bo beremani jorabo mungsaba hamya pati mung pati liya phiya Biden Israel yakarmani ulono tesha chengi thangkha chaba Swrang horni shimino tongfra laijak Israel dalbidal aritui choprok tongkha Hamas bodol te khaksha phasingke Biden beremani ulono tini eba Sangrong salo British montri bokhorok Rishi Sunak Israeli montri bokhorok Benjamin Netanyahu te president Isaac bai malai nebo choba chengjak mani hati bani lainani nai tongkha Hamas botol choprok mani ulta choprok khatese Israel bo o hati rogono Israel ni choprok mani wo gaza amjai yakanani bagwi kosimung rwkha te khaksha phasingke miya rogono kwbangma tran phaye sokphai ke Israel aboro gaza bo hornani ko tel aviv trani manirok rohorna bagwi gosimung rwfano gosimung rwiya angi tongkha Egypt markin president Joe Biden bai kok samani ulo Israel ni montri bokhorok Benjamin Netanyahu gaza wo tui chamungti nangkukmani mani khwnui rok chalu khlaina bagwi gosimung rwkha Sangrong salo markin president Joe Biden ni White House ni simi statement rwjagui mano Bureau report bokhorok